Уей, нартхэр мэгуӏэ, гузэвэгъуэм зыблегъэж. Уэгум къелъэтыхыу, щӏыгур игъэсысу, благъуэжьыр къыхолъатэ. ӏэщышхуэр епхъуатэ, нарт щӏылъэр зэхеутэ, и гъуэжьми мэкӏуэсэж. Жылэр зэхуосы, нартхэр мэхасэ, Тотрэшу шу закъуэм зыхуагъазэ. Ей, нарту ди Тотрэш, дызыгъэшынэу шу закъуэ, зи афэ шабзэр пхымыкӏ, зи бжыкӏэр мыкъутэ, мы гуауэм дыхэш, уи сэшхуэр мыуэщхъуу благъуэщхьэхэр пыупщӏ. Албэч и къуэ Тотрэш хъырцыджыр зыщекъуэ, афэ джанэ трекъуэж, бжыпэ быдэри къыздещтэ, хьэсэмэрри здыщӏегъу, шу гъуэгум нытохьэ. Зытехьари гъуэгу кӏыхьщ, жэщибл-махуиблкӏэ зокӏуэ. Благъуэжь быдапӏэми ныӏуохьэ, щхьибл емынэр къыпопщ, шэ щымысхьу къредз. Уае дыджым мафӏэ кӏэлъегъакӏуэ, Тотрэшыр лӏы пхъашэщ, шынэ хэмылъ. И джатэр кърехри зэуэгъуэу щхьих пех. Щхьэ ебланэр мэщэӏу. Сэ зыри сыпыхыж, шэрэз дыкъуакъуэу сэ схэтыр уэ ӏэщэ пхуэхъунщ. Умышынамэ, къэпхъуатэ. Тотрэшу шу закъуэр шэрэзым щекӏуалӏэм, шэуэ къолъэт и псэхулъэм зыхисэну. Арщхьэкӏэ лӏыхъужьафэр зэгуохьэ, шэрэзри зыми къыщымыхъу. Албэч и къуэ Тотрэшыр и шу гъуэгум къытохьэж. Нарт щӏылъэм къегъэзэжыр, нартыщхьэр къыпожьэ, хъуэхъубжьэри лъагъэс, и лӏыгъэми хуэусэхэр. Уэ ди Тотӏэрэш, Тотӏэрэш ябгэ, шыбгым щыжадэ, домбеякъ зи афэ, е зи афэр шабзэ пхымыкӏ, е зи бжыкӏыр мыкъу.